Parlamentu Nasionál, segunda-feira semana ne'e, votus pezar ba falesimentu Monseñór José António da Costa. Votus pezar husi Parlamentu Nasionál ba falesimentu Monseñór José António da Costa hato'o segunda-feira semana ne'e, nu'udar ajenda prinsipál iha plenária dahuluk tinan 2023. Ha'u hanoin para, liu, para além das informações que você manda para o secretário de informação, bom, porque dia de, uma para que até de semana, o senhor José António da Costa. Ema balu hanoin dehan katak Monseñór José António da Costa ne'e ema ida ne'ebé mós hakarak servisu maka'as mós ba Indonézia. Maibé ida-ne'e buat impresaun ida ne'ebé maka bele dehan ladún loos atu manifesta sé maka Monseñór António. No amu ida ne'ebé maka iha ninia karakter ida, ita bele dehan katak ema ida ke keras, maibé hanoin buat barak ba sarani sira. Ko'alia husi perspetiva sarani nian, ami hanoin katak dioseze tolu ne'e antes atu harii dioseze Dili, esforsu boot ne'ebé maka Amu José António halo hodi kontribui ba dioseze ne'e boot tebes, liuliu ba Igreja Katedrál Dili, tanba primeira vez harii Igreja Katedrál ida ne'ebé maka só ho vigáriu ida ne'ebé maka koñesimentu kona-ba sekuénsias litúrjiku sira, mak bele instala buat hotu-hotu ho loos, i Amu José António iha karakter ida-ne'e, iha kapasidade klaru ida ke boot tebes de halo ida-ne'e, tendo em conta ke koñesimentu ne'ebé mak nia iha, konsege hanesan amu ida entre amu hotu-hotu ne'ebé mak konsege konklui nia estudu iha Universidade Gregoriana Roma, i ida-ne'e sai bagajen ida boot tebes ba Amu José António. Boot projo iha rai doben Timor-Leste, ha'u hatete de'it, Amu José António merese atu hetan louvor husi Repúblika Demokrátika de Timor-Leste. Muito obrigado, senhor Presidente. Ida nia mate, maibé karik bele governu propoin to'o padre na'in-rua ne'ebé seidauk simu sira-nia kondekorasaun, Padre José António ida-ne'e. Ho tan Padre João de Deus, ninia kódigu ne'e Komandante Liras. To'o ohin loron, ema ida ne'ebé transporta metralladora ida ne'ebé ba Ermera, ninia testemuñu sei iha, ou sei krubrou ema ne'e sei ko'alia ho ha'u, nia dehan katak padre ne'e to'o mate de'it ita la fó kondekorasaun ida. La hatene fó ona ka lae, depois karik ita-nia ministru tuir to'o oinsá. Ke Padre ida João de Deus, Komandante Liras, ho tan Padre José António ida-ne'e. Ita-nia maluk padre balun sei iha, mas ne'e sei moris ita lalika hotar sira. Ke sira ne'e mós merese. I karik bele, sei moris ne'e kedas ita kondekora tiha labele, sira la iha tiha ona ita kondekora fali sira. Ida-ne'e mak ha'u hakarak hato'o. I muito obrigado, Presidente. Lejizlatura ne'e aprova votus pezar ba Monseñór José António da Costa, ho votus pezar ba númeru 27 barra 2023, ho a favór 50, kontra 0, abstensaun 0. Aleinde ne'e, Parlamentu mós husu atu governu tau mós kondekorasaun ba matebian Padre João de Deus, hanesan mós komandante ho kódigu Liras, ne'ebé kontribui mós buat lubun balun ba nasaun Timor-Leste. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post.